Ntxhais huab tais AP26, cov ntxhais txib lawv tab tom sib cav, tus poj nyab kuj los tshwm plaws ua rau lawv ceeb tag nrho. Nees ej ob tug tub kuj ntshai tus poj nyab kawg nkaus thiab hais tias tus poj nyab tsis yog nkawd niam. Tus poj nyab thiaj li chim heev thiab ua lub ntsej muag nyab uas yog nws lub cev tseeb tiag rau ob tug tub saib. Thaum lub sij hawm ntawd Phej kuj los thiab hais tias yog ua li cas. Ob tug tub kuj hais tias tus ntawm no yog nyab xwb tsis yog wb niam. Tab sis ntawm Phej ej ntsia ces yog Nees ej na. Ob tug tub kuj khiav vim nkawd ntshai heev li. Tus poj nyab thiaj li tau raws caum nkawd kom tsis txhob khiav tsis txhob ntshai. Lub sij hawm no Phej ej thiab tus poj nyab kuj tuaj nrhiav ob tug me nyuam. Kas Nyas thiab tus niam tus kuj los nug hais tias muaj dab tsi. Phej ej kuj hais tias cas neb cob qhia kuv ob tug me nyuam tsis zoo li. Phej ej kuj tau muab nkawd thawb, yog li ntawd kuj raug Kas Nyas lub qhov ncauj tos los ntshav loj heev. Nyob li ntawd Nees ej ces kuj hloov mus ib tug liab thiab mus rau ntawm Nees ej txiv. Nees ej txiv tsis paub tias yog Nees ej tab sis muaj lub siab uas hlub tus liab no kawg nkaus li. Tus poj nyab kuj quaj quaj thiab hais tias tej zaum yog muaj dab hav zoov nkag ob tug me nyuam lawm. Phej ej thiaj li tso cai rau tus poj nyab nrhiav ib tug xib hwb ntiab dab. Hnub no Nees ej uas yog tus liab kuj los nrog Nees ej txiv thiab tus txiv ntxawm nyob rau ntawm no. Ntawm no ces kuj yog lawv tab tom noj mov ua ke na. Nees ej ob tug tub kuj hais rau tus tub rog no hais tias tus ntawd tsis yog nkawd niam, nws yog tus poj nyab tiag tiag li. Nkawd yeej pom ntsoov hais tias poj nyab muab nkawd niam hloov ua tus liab lawm. Tus tub rog kuj kom kav tsij ua txuj los thov txim rau niam huab tais uas yog tus poj nyab. Tus poj nyab kuj ua txuj quaj kawg nkaus. Nyob rau hnub no cov ntxhais txib sawv daws kuj los txhos caug hawm tus poj nyab. Nees ej ob tug tub kuj los txhos caug thov txim tus poj nyab thiab hais tias tsis ua ib zaug ntxiv li lawm. Hnub no Kas Nis thiab Kas Nis tus ntxhais txib kuj tuaj ntsib Kas Khaum thiab cog lus yuav pab Kas Khaum uas yog mus nrhiav kom tau Nees ej. Phej ej cov tub rog kuj nyuaj siab kawg nkaus rau qhov Phej ej thiab tus poj nyab cia li tsis kam los hauv vaj loog li lawm. Lawv kuj sib tham hais tias yuav ua li cas thiaj los ntsib tau txiv huab tais. Lub sij hawm no tus poj nyab kuj los kiag rau ntawm cov ntxhais txib tub txib xub ntiag ua rau lawv ntshai kawg nkaus thiab txhos caug tag nrho. Tus poj nyab kuj coj nws tus ntxhais txib los thiab coj tus ntxhais txib los qhia rau Phej ej hais tias tus ntawm no ces yog ib tug niam ntiab dab uas txawj ntiab dab tshaj plaws li no na. Niam huab tais kuj hais rau txiv huab tais hais tias ua cas cov me nyuam yuav mus ntev ua luaj li. Niam huab tais kuj hu rau tus txiv saib yaig ntawm no seb yog muaj xwm dab tsi. Tus txiv saib yaig no kuj hais tias muaj xwm txheej loj heev tiam sis tsis muaj khob kev. Hmo no Nees ej kuj nco txog Nees ej ob tug tub kawg nkaus. Twb tsaus ntuj lawm Nees ej txiv kuj tos tos tsis pom Nees ej uas yog tus liab ntawd los nrog nkawd noj hmo li. Nees ej txiv kuj muab ib tais cia npaj rau Nees ej. Hmo no Kas Nis thiab Kas Nis tus ntxhais txib kuj mus txhom Nees ej uas yog tus liab. Thaum txhom tau lawm nkawd zoo siab tshaj plaws li thiab xav hais tias yuav tiav ib txoj hauj lwm lawm tiag. Kas Khaum kuj ua khawv koob rau Phej ej, Phej ej thiaj li tsaug zog lawm. Kas Khaum thiaj li muab Phej ej pw thiab hais tias tos kuv nawb tus hlub. Tom qab ntawd nws kuj hu nkauj nrog rau ib co suab khawv koob ua rau cov tub txib thiab ntxhais txib uas zov thaj tsam ntawm no cia li tsaug zog tag li lawm. Txawm yog lawv tab tom sib sib tham thiab txoj cai tsis pub tsaug zog los vim lawv raug cov khawv koob ntawd ua rau lawv txhua leej txhua tus cia li tsis hub xwm dab tsi li. Lub sij hawm ntawd Kas Khaum kuj hu kiag nws tus ntxhais txib los thiab kom npaj mus ua nkawd txoj hauj lwm. Thaum mus txog rau hauv ob tug tub huab tais chav, Kas Khaum kuj ua rau cov neeg uas zov tub huab tais chav tau tsaug zog tag li lawm thiab. Kas Khaum thiaj li kom Kas Khaum tus ntxhais txib ntiab ob tug tub huab tais no khiav tawm mus, tiam sis kuj muaj ob tug tim tswv uas tau pab ob tug tub huab tais no cia. Ntxhais huab tais EP no xaus li no na, npaj siab saib EP tom ntej os. Raws nrhiav koj yuav tawm nyob rau ntawm tus YouTube sau hais tias dab neeg Hmoob thiab Thailand AI no na, yog ib daim nees Suav uas zoo saib tshaj plaws li. Leej twg xav saib ces mus caum tau tus YouTube ntawm no, ua tsaug ntau na.